Anter pult y cassabanch. Na trasmiscion dla programazion ladina de TML, che reverda l guant, l gust de se trer ite l guant, ënghe l gust de co purtër l guant, la desvalivanzes y desferenzes anter un paisc y l auter de fascia, y truepa informazions ënghe de picola pizedes, curta informazions in cont ai ores, al guant, ënghe al guant da om, mo truep de auter. Stajé cun nos. Te chëst apuntamënt de nosta trasmiscion Anter pult y cassabanch rejonon de un'autra pascion de la eles, de la femenes, i ciuzé. Apé de ai ores l ie na noscia gran pascion. Y te fascia n'outa a mëter l guant l era na zopa de ciuzé. Y chësc l ie interessant perché che i popui plu porec, i ciuzé l era l'ultima roba, l era velch de prezios, donca l era senester aire i ciuzé, un bacan, un puret, l era plu sorì che l jisse in pie jnuc zacan, no? Y donca se vëid la dignità y la maniera de conscidré un ciuzé ënghe da chi che portea i ciuzé y che ciuzé. Se l era jënt pureta che li portea zacan desche te fascia, volea dì che i ge tenia ënghe ala dignità dl guant, no se porta l guant in pie jnuc, ma i porta manie ënghe chel da dis a laor, fazilmente ënghe per l meteo, no? Y per la tera che l era chi antorn, vuei dì, no sion al mer. Purempò l era jënt tl Friul, per ejëmpi, fina ca 100 ani i ciuzé no iera tant cognosciui. Y nos on na sdragola y vi moscion. Chiò a mia dreta aède n'assa de ciuzé da ela, perché dapò vedarons ënghe velch da el, che se metel a jir cun l guant. Dandaldut l guant l ie un guant da festa, y donca se met ciuzé da festa a jir cun l guant da festa, no, chisc no l ie ciuzé da mëter cun l guant da dis a laor, cun la cianta o la rocia per s'intenner, ma se met cun l camejot. Y rejone dal di d'anché perché vedareve ciuzé veies y ciuzé dal di d'anché. Dandaldut chiò aon i ciuzé i pocin recamé, i ie recamé a man sul velù, chisc l era ciuzé che i fajea, i calighees te val, nera ta Cianacëi, nera ta Ciampedel, calighees che ricamea bostines y i ricamea ënghe ciuzé. Sotite i à de picui ciodins, na sola, un tach, donca no l era pocin desche che se podessa dì dei pocin furlëin, no? I dij scafaroccio. Chilò i pocin i era fac a man cun toc de becui de stofa che avanzea ala femenes y la formes di ciuzé da calighé, l era femenes che fajea chisc pocin, bele che te ogni cësa se saea fé pocin. Y l ie chisc chiò nëigres che vedede chiò, chisc l ie pocin. Ënghe bën che velch persona pureta lessa purtà i pocin da dis a laor a jir stroz per paisc, no se porta a jir cun l guant. Cun l guant se porta ciuzé de curam. Al di d'anché i ciuzé de velù i vën mo fac, dijon che i vën fac mingol in serie, vel dì che vën tëut un ciuzé de curam y l vën passà sora fora cun l velù, no? L vën imbotì dal defora, y l velù l ie chel ricamà a machina, donca no l ie l'operazion da n'outa de fé l ciuzé ex novo, ma l ie desche chisc i podede compré a un priesc che duc pel se permëter al di d'anché. No vi conseiasse per tëmp rames o lache l ie nëif o pievia o, saede bën, capide bën che i pocin de velù se metea canche l era bon tëmp. In alternativa l ie i ciuzé al ciufet, che l ie chisc ciuzé chiò cun la schiera dedant y un picol ciufet, un picol lac de sëida y dintorn un picol ricam. Al di d'anché i meton cun un picol filet ros, checen, piutost cun l guant al'antica, cun un picol filet nëigher, duc nëigres, piutost cun l guant ala fascena. Cun l guant ala fascena, ajache l ie più jon, l ie l guant che l ie più vejin a nesc tëmpes, desche chëst a mia spales, fora che i ciuzé de velù, se pel mëter ënghe chisc ciuzé cun na schiera, ciuzé nëigres. de chëi chilò che vedede chiò, bele ciuzé nëigres con na schiera, o ënghe ciuzé minghe l stel, de stel anni 20, con na centura, un centurel, lo coscita, de chëi chiò, o chi ie, dighe, minghe l stile Mary Poppins, coi laces. Perché chësc? Perché che nos adess, al didanché, meton l camejot de chël che l é stat metù, y tulon ite ënghe chël tëmp di ani 20, 30, canche l camejot amò l vegniva metù de chël guant. Y nl'outa l era sutà fora chësta moda de purté col camejot magari na ciauza nëigra y chisc ciuzé, ie adess ie dighe stile Mary Poppins, coi laces. Chiò vedede i stivalec, ënghe chësta l é na roba, na moda anter la fin dl 1800 y l scomenz dl 1900, ie la conseie sëmper per l guant ala fascena, no per chëla al'antica. Y coi stivalec vedon ënghe che l om à ciuzé auc. L om porta per jì col guant o ciuzé basc con na schiera, o ciuzé basc coi laces, aldò dl guant. La bra de pel curta, chiò vedon un guant da spos. La bra de pel curta o la bra de stofa, de tëila curta, l é chël che nos ie dijon regolà al'antica, da zacan, y donca lo passen ea o chisc ciuzé minghe plu auc, o se no ënghe i ciuzé con la schiera. Inveze i ciuzé bioc da laces i passen ea minghe de più col guant da spos dal didanché, dijon un colet, o la valiva bra lëngia y l corpet de velù. Y se n volede saer de più che demò de chësta pizedes che ve é contà, no vardage demò la foti, lejé lo l liber sul guant, l truvede al museu.